Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul uqdeten min lisani yefqahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Sayğılı ve muhterem dindaşlarım, ürmetli musulmanlar! Bizim hayat rehberimiz olğan Quran-ı Kerim bizlerge yol köstergen, bizlerni caillikten, qaranlıqlardan, püsürlikten çıqarğan bir kitaptır. Allahu Taalânıñ bu qanun-qaideleri bu kitabın içerisinde yollamasınıñ sebebi de bütün insanlıqqa işte doğru yolnı köstermektir ve insan sıfatında yaşamaları içün bir imkân yaratmaqtır. Çünki Allahu Taalâ insannı yarattı ve boş bıraqmadı. İnsannıñ kerçek bir insan olaraq yaşaması içün işte bu qanun, qaidelerni bizim içün yollağandır. Quran bir kitaptır neticede. Ayetleri sıñırlıdır, 6666 ayet. Doğrumı? Amma manası ve ondan alğanımız faydaları soñsuzdır, qıyametke qadar devam etecektir. Zemzem suyu bir quyudır, amma asırlardır içinden sular kele, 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 bitmey. Quyu quyudır, amma içindeki o bereket tükenmey, bitmey. İşte Quran-ı Kerim de bu şekildedir. Quran sözlük manası oqulğan kitaptır. Oqumaq, qarae oqumaqtır. İşte, meselâ, Allahu Taalânıñ Peyğamber Efendimizge, Muhammed aleyhissalâtu vesselâmğa yollağan bir mücizedir. Mücize. Mücize nedir? Mücize, sıra tışı bir bir şey, bir olay. Oña mücize dep aytamız. Sıradan bir şey degil. Sıra tışı, er keziñ alışıp körgeni, bilgeni şeyniñ tışında olğan bir şeyge mücize deymiz. İşte Quran bir mücizedir. Acz kelimesinden, arapçadan kelgen bir söz, insanlarnı acziyetke tüşürgen, insanlarnı şaşqınlıqqa tüşürgen bir kitaptır. Kerçekten, zamanında insanlar arapça, yani til üzerinde böyle ciddiy-ciddiy şiirler yaza ediler, araplar. O qadar büyük bir derecege, seviyege çıqtı ki, arapça tili, yani, bilesiñiz, epiñiz, Kâbeniñ üstüne yazılğan şiirler asıla edi, yarışmalar teşkil etile edi. Quran-ı Kerim kelgenden soñ, o üst seviyede, derecede şiirlerni yazğan şairler acziyetke tüştüler, işte. Şaşırıp qaldılar, bu nasıl bir kelâmdır bu? Bu nasıl sözlerdir bunlar? Daha evelsi bizim işitmegenimiz oborotlar, Kelimeler ve qullanuvlar, insanlar kerçekten şaşırıp qaldılar. Yani putlarğa tabınğan, öz elinen ağaçlarnı, tereklerni yonıp, özlerine put yapqan insanlar, elvadan bir put yapıp, oña tabınğan, aç olğanda da onı aşağan insanlar şaşırıp qaldılar ya. Amma bugünimizin insanları neçündir şaşırmaylar bu Quran bu qadar qıymetli bir kitap olğanına. İşte neden qaynaqlana bunlar? İşte oqulğan bir kitap. Amma bu kitap oqulmağanı içün şaşırmay insanlar. Bu kitapnı oquğan insan o quyudan o zemzem suyunı alır demek, onıñ bereketinen bereketlenir demektir. Amma oqumağan insan, işte, şaşırmay, ya, ne var, bir şey yoq. Allahu Teala dey, baqıñ, böyle-böyle olsa, Bunıñ esabı vardır. Böyle yapıñız, böyle yapmañız. Farqlı bir şekilde Allahu Teala çoq-çoq misaller ketirip insanlarğa bazı şeyler añlata, ciddiy-ciddiy şeyler añlata Quran-ı Kerimde. Amma insanlar şaşırmaylar ki buña. Bizim bu kitabımız, aslında oqulması kerek olğan bu kitap, Oqulmay turdı. Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm Quran-ı Kerimde Allahu Teala peyğamberniñ sözlerinen ayta. Ya Rabbim, doğrusı qavmım bu Qurannı taşlanılğan bir vaziyette qaldırdı. İnsanlar taşladılar şu Qurannı, ya çette tura. Duvarda asıla. Rafta, dolapta tura. Amma oqulmay bu kitap. Ve insanlar şaşırmaylar onıñ içün. Sıradan bir kitap kibi oldı ve vazi, insanların vaziyeti de ona köre işte şekillene asırlardır. Bizler musulmanmız. Elhamdülilâ, epimiz bunı aytamız, Lâ ilâhe illallah dep, bunı da tasdıqlaymız. Elhamdülilâ. Amma, işte, bizim bazı olıp bitken şeylerni azçıq ta satırlar arası olaraq oqumaq kerektir. Bir metin körürsüñiz, Bir metin, tekst. Onıñ üst, oqursıñız, amma satırlar arasında oqumaq degen bir añlayış da bar. Sıra arasında metni oqumaq. Ne demek? Terence añlamaq. Yazılğan metniñ içinde aslında ne bar? Çünki bazı vaqıt sözler yetmey bir şeyni añlatmaq içün. Eksik qala. Kerçekten. Yani Allahu Taalânıñ sözleri tekmildir, oña iç bir şeyimiz yoqtır. Amma Allahu Taalâ böyle satırlar arasında bizge bir bilgiler, haberler bere. Bizlerni çoq şeyge ögrete, bazı misaller ketire. İşte, bizim o Qurannı birinciden bir oqumaya alışmamız kerektir. Quran oqumağa bilmegen insanlar, Quran-ı Kerimni oqumağa ögrenmek kerektirler. Ya arapçadır, elbette, azçıq zordır, qıyındır. Çünki bizge mahsus bir til degil. Biz başqa milletmiz, arap degilmiz. Amma bizler şunı añlaymız ki, musulman olğanımız içün bu til, arapça tili bizni birleştire. Bir araya ketirgen bizim dinimiz ve Quran da arapça engeni içün bizni bir araya ketire. Ezandan soñ inşallah bir qaç cümlenen sözümi bitireyim. Muhterem müslümanlar, bir cümlenen sözüme soñ vermege isteyim. İşte, Peyğamber Efendimizin, aleyhissalâtu vesselâmnıñ bir hadis-i şerifinde aytıla ki, Qurannı güzel oquğan kişi er daim meleklerniñ imayesi, qorçalavı altındadır. Qurannı zorlanıp, Qıyın, amma insan kene de ğayret etip oqusa, qıynalıp da oqusa, eki qat sevabını alır, dep buyura Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm. Allahu Tealâ cümlemizge Quran-ı Kerimni maqsadına uyğun bir kitap olaraq, yani qullanğan, yani o kitapnı oquğan ve içindeki o manaları, satırlar arası olğan o manalarnı qavrayabilgen, añlağan ve hayatına keçirgen qullarından cümlemizni eylesin inşallah. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.